Naimbag nga oras tayo manan amin kakabsat nga subscribers kan viewers. Intayo man denggan iti testimony iti maysa nga anak nga nagsina iti parientes na gapu iti babae kan sugal. Dagiti videos kan pictures nga mabuyayo kakabsat kat naaramat laeng nga ilustrasyon kan awan ti pakainaigan na kadagitoy masaknan. May saakmet nga tiga probinsya iti Benguet nga magnanaad tata dito'y syudad iti Baguio. Rugyak garod ti istoryak ti biyag ko iti kaubing ko pay. Ado kami nga agkakabsat ket siyak iti makiupat. Ti parientes mi ket parehas nga mannalon ti obrada. Isu ti pagalalaan da iti nagbibiyag mi. Idi damo ket mayat iti panagkadkadwa dananang kentatang ko. Nga may di manay nayunan kami nga agkakabsat ket ijay meten nga nagrugi iti kalbaryo ni nanang mi. Ditoy nga nagsubli ni tatang mi iti bisyo na iti kabaruna nga makisugal iti baraha ken panakipallot iti hulo wenno Texas. Dumayo isunan iti nag-aadayo nga lugar tapno laeng apan makipusta. Kaya na nga haan nga agawid iti mano nga aldaw, nga haan na nga panunutan no kasano kami nga pamilyana. Adda no mamingsan nga sumangpet ket nangabak ngem kaaduan ket naabak. No tiyempo nga naabak nga sumangpet ket napudot ti ulo na. Kat ditoy nga makita mi nga agkakabsat nga madiswan na ni nanang mi. Naawan ti si dami pay nga maranaan na no sumangpet, kat ibarsak na iti paryo ken plat-plato ken daddo mga usar iti balay. Agpok-apok pa isuna ken danugan na ti diddiding mi. Uray tugtugawan ket ibaot na isu nga nakupikupit ti daddo mga diding ken us-usar mi. Adda diay si mangpet na mingsan nga naabak ket dawdawaten na diay inpadulin na nga kwarta ken nanang mi tapno agsubli nga makisugal. Ay naman Jane, padulin ko nga kwarta ta. Bumawi ak man, sukatak tumot lang ng mga bakak. Ayo, gusto ko maday ta. Tapaggatang tayo dito iti kasupulan dito'y balay. Idi haan nga itad ni nanang mi kat inala na yebuneng. Kat intagbat na ijay diding mi iti kusina mi isu nga naabutan. Uray no kastoy kat agtatal na lata ni nanang mi. Kat kapilitan garod nga inted na diye kwarta. Maysa nga grabe pa nga inaramid na. Kat gapu iti kasusugal na, kat naisalda na iti pagtaltalunan mi, balay mi, kan uray dagiti taraken mi. Isu nga kapilitan nga nagalis kami iti pagyanan, dito'y ayan ti lola mi. Haan nga bimayag, kat binayadan da ito'y lola mi, iti nangisaldaan na, kat nga sublimi diay balay, ngam haan diay talon tawan ti pang sublimi. Kastoy nga kanayon ti aramid na, kat nabuybuya mi nga anak na daytoy. Kat dumakdakkel kami iti buteng, nang runa no sumangpot isuna, nga ammo mi nga nagapoy jay sugalan, tahan mi ammo no nangabak no saan. Makitkita mi, nakabkabilan na ni nanang mi, kat mariknak nga masaksaktan na ni nanang mi. Napantitawan garod kat nakagatang dati kamkampo mi iti nagalisan mi nga lugar asidag dito'y Baguio. Daytoy kat nagtaod iti basit nga natawid ni nanang mi manipod kini lola mi.
Dito'y migarod nga intuloy iti panagadalmi nga agkakabsat. Idinagalis kami kat medyo ada nagbaliwan ni tatang mi. Makumikom isunan iti biyahe iti nateng nga ipan na ijay Baguio City, manipod ijay probinsya mi. Adapay tibasit mat nga negosyo nga inasikaso na malaksid ditoy. Ninanang mi mat kat agilaklako iti natnateng iti pakakumkumikuman na. Nateng nyo dita, gumatang kayo nateng, nalakalaeng. Daytoyan tinagbaling nga rutin iti biyag mi iti manu nga tawan. Apapan ti tawan kat ditoy mat nga adda iti inaramat iti apo nga umay nang danon ken nanang mi. Kat ditoy maten iti panakalukat iti ebanghelyo iti apo iti balay mi. Kat daytoy man iti maysa nga naibasa. John chapter 3 verse 36. Ti siya sinuman ang mamati iti anak, madaan iti biyag ngagnanayon. Siya sinuman adi agtulnog or mamati iti anak, di nanto maragpat ti biyag. No dikat agtalinaud kinkwana ti pannusa ti Dios. Inan sanda nga apan pinaspasyarda kami nga kinaskasabaan ingga na nga na-convert ni nanang mi kalpasan iti mano nga bulan. Nagrugi iti nagpamati ni nanang mi ket ijay mi nga nakita tinaisang sangayan nga ragsak ken kuana uray no adda iti problema na. Umay kayami anabanug ken madadagsanan alaan yutoy sangul ko tanalagan agsuro-suro kay kanyak tanay manapak Ni tatang mi ket haan na kayat nga agdengeg no adda umay nga agkasaba ket rumwar isuna. Naglabas pa iti alaldaw ket dimteng manen iti maysa nga panubok iti biyag ni nanang mi tanag babae ni tatang mi. Tapnuhaan nga maburak garod iti pamilyami ket tinungtong isuda ti lalakay ket nagsinnoblian da garod. Ngem napalabas ti mano nga bulan ket inulit manen ni tatang mi tinagbabae. Gapu garod ditoy nga pasamak ket naapektaran kami nga anak da. Nagsinadan gaputan na uman ni nanang mi iti aramidan ni tatang mi. Pimmano garod ni tatang mi, kami ammo itinapanan na. Kat kabayatan ti kaawan na, kat inaramid amin ni nanang mi, iti kabailan na iti pang inaldaw mi. Intuloy na nga naglaklako iti nateng kaduwada kami. Uray no kasto iti pasama, kat nagpatuloy lata ni nanang mi, iti panagserbi na iti apo. Haan nga naupay. Mas karkarukit di nga aktibo iti simbaan, apan maki-Bible study, kan ibaundan nga apan agkasaba. Nagtultuloy isuna uray kat katawaan da, kan nilaslasoy da kat haan na nga ingkan kano. May isang aldaw, napan nagkasaba isuna kat kastoy ti imbagada kinyana. Aha, ipokus mo kit di tagbirok para ti pamilyam. Ditoy nga panawan, kat patuloyan nga nagpukaw ni amami, taaddan iti babae na. Inpadas da iti may isa nga antik nga tinawagan di ay babae na, ngam awan iti nagtungpalan na, intuloy dalata. Hello, asino ka di daytoy? Hello? Kabsat ko day lalaki nga kabalay mo tatta. Among ba? At asawa na ken nagaduti putot na?
Maasi kamit kuma, kaasi dagita anak na nga panawan na. Sapay uubing dapay. Ilugar mo ka di bagim, iti lugar ni bakit na. Apay kayat mo nga pasama kinyam dayta. Kat insungbat di ay babae. Ay, kasatlo yun na alat ni number ko. Sige, tagtungtong kami, pay. Inbirbirok garod ni inami, ti inkastami nga nagbiag. Habang agpatpatuloy isuna, iti panakaaramat na iti unag, iti simbaan. Medyo dadakkel motten, dagiti mamanang ko diti nga tiyempo, iso nga timulong damet nga agtrabaho para kinyami. Nakiasawa motten, ti duwa nga manang ko dito'y nga tiyempo. Inmay ni tatang mi, iti kasar dayto'y may isa nga manang ko. Nga mahaanan nga inmay, iti nagkasar dayto'y maikadwa. Napan iti tiyempo kat dadakkel kamin. Ket malagip ko di nagsakit ni amami ijay sidong iti sabali a pamilyana. Ket nagawid dito'y ayan mi nga nagpaagas, ket ninanang mi kandaddo mga kakabsat ko tinangas asikaso kenkwana. Napan nagbirbirok ninanang mi iti pagutangan na iti pagpaagas daytoy amami, taawan met tinatalged nga pagbirukan ni inami. Naminduwa nga daras nga kastoy tinaramid ni tatang mi. Ngam idi naimbagan ket nagsublimanen ije lugar iti pamilyana wenno babae na. Inpadas ni nanang mi nga nakikatungtong ken kuana. Nga numabalin ket agrugida manen. Uray no kasjay nga addan iti sabali nga pamilyana. Ken haan ko man nga pumanaw nga mahaan nga natignay latta ni tatang mi. Limabas pa iti tawan, kat bigla nga nagsakit da iti nanang mi. Kat natay, kalpasan kaadda na iti ospital iti duwa nga Domingo. Ubing pay ni inami idinatay isuna, hanapay nga nadanon iti edad nga 50. Tinasakit pay, kathaan na pay pulos nga nakatungtong, winuhaan nga nakatungtong ni amami, sakbay nga pimanaw isuna. Nilamayan mi nga rod, kat iti panaglamay mi, adupiman dagitiin may nakilamay. Kaadwan, kat dagiti napan na kinas kasabaan, idi nagbiag pay isuna. Napanda imbaga, ijay sangwanan, iti nagkakapintas, kan makaparagsak, nga napan ng pasyaran ni nanang mi kadakwada, nga napan na kinas kasabaan isuda. Kuna diyay may isa nga nagsao, ijay sangwanan nga, agyamanak ken ni Apo tamay sa akmet piman kadagaday apan na kinasabaan daytoy nga kabsat tayo. Ijay mi nga idayaw iti Apo, taure enya ti kasasad ken katatao iti maysa nga tao, ket haan nga lapud daytoy iti panakaaramat tayo. Ditoy nga lamay ket inmay ni tatang mi. Nga awit na di ay putot na ijay babae na, ngamhaanan nga kadwa di ay babae. Awan pulos ti sa una, uray idi binagaanda nga agsao ijay sangwanan. Maditirik nami nga agkakabsat, kanamami ngam nagtepel kanilatta. Gapo ditoy nga karirik nami, kat kalpasan iti lamay, kat imbagami kinyana nga agsubli isuna ijay babae na, nang runa idi nagdesisyon isuna, nga agsubli nga talaga isuna ijay. Kalpasan nga nakitungtong dagiti aanti kan aangkel mi, nga haanen nga agsubli kuma. Tapno agtitinulong da nga mang asikaso kinyami.
Nalpas ti mano nga bulan garod, kalpasan ti panakaipunpun iti inami, kat nagpabautisar kami matan kinimanang ko dito'y simbaan nga naararamatan ni nanang mi. Nagtutungtong kami mat nga agkakabsat, nga ituloy mi iti eskwela mi uray awanan ni nanang mi. Intuloy mi garod, kat nakatulong iti scholarship grants iti panag-eskwela mi. Ngamadda dagiti kakabsat ko nga handan intuloy ti eskwela da. Dayto inuunami tinang as-asikaso kinyami nang runa tatre sila ang daytoy inuudi. Isu tinagbaling nga tatang ken nanang mi santo nagtitinulong kami amin. Napanpay ti mano nga bulan kat adda dagiti umayag singsingir ken manang mi nga inutang kano ni tatang mi nga haan mi nga ammo nga mahaan mi nga binayadan taawan iti pagbayad mi. Inakman ituloy iti inak pa nag-eskwela. Kat dimteng iti tiyempo nga naisubuak iti inlubungan nga aramid. Napanak nakiininom ka nakibarbarkada. Isu nga hangko nga nalpas ti eskwela ta nagsikugak. Nagrebelde ak gaputa na imulmula kinyak nga sakit tinakem iti inaramid ni tatang mi nga panag-ulit na nga nakibabae. Napakawan ko idiim mo na nga inaramid na nga may inulit nan kan pinanawan na da kami kat sabali iti epekto na kinyak. Oray kakabsat ko kat nakitak iti epekto iti panagbiagda iti bunga dagitoy nga paspasamak. Gapugarod ditoy kat tinungtong da kami iti antimi kat nagala kami lang iti papel iti panagkasarmi. Awan maibagak ken lakay ko tanaanos ken nagagatmet piman. Dito'y pay nga tiyempo kat sagpamingsana kon nga apan makigimong. Haang kumat maawis ni lakay ko tadim makelmet isu na nga pagano. Naglabas iti mano nga tawan kat nagsikugak iti maikatlo nga anak. Ditoy nga dimteng iti panubok iti biyag ko tanaadal ni lakay ko iti apan makisugal kat langanan nan iti agawid. Uray no kastoy kat nagkarkararagaklat ta nga iwagas iti apo iti panagpamati na. Haan nga nagbayag kat adadimteng nga panubok ken lakay ko. Nga magyaman ak tababaan dita kat naiwagas nga isuti nagsurrenderan iti apo. Itatta kat maragsakan ak taduwa kami nga agserserbi iti apo. Isu nga dakkel unay iti panagyaman ko iti apo ta isu tinangiurnos iti pamilya ken patuloy nga italtalok ko iti amin kinyana iti umaypay nga tawtawan iti biag mi. Tatta kat addametan iti bukod mi nga pampamilya iti kakabsat ko. Dakkel nga pagyamanak iti apo ta makitak iti grasya na kinyami nga agkakabsat. Tauray no kastoy tinaglasatan mi kat insabsabet na iti kasapulan mi. Inaramat na dagiti kakabagyan mi matlaeng nga timultulong kinyami kang runaan na kat isuda iti nang bagbaga kinyami. Gapo iti kauan ni daddy mi winutatang mi idinatay ni nanang mi kat birukan mi iti presensya iti maysa nga ama nga isu kumamet iti mangisuro kinyami iti ikasta nga agbiag isu nga dagiti aading kupiman kat nasapadan nga nagtrabaho tapno adda pangalaan da iti kananda karo idi naadaan kamin iti bukod nga pamilya. Marik nami iti kastalaunay nga panakaikawami karkaro taninanang mi tinangisaksakad kinyami bayat kaawan ni tatang mi.
Inak ituloy man, kalpasan iti 17 nga tawen kat nagsubli ni amami iti sidong mi nga anak na. Nagtutungtong kami garod, kat si pupuso mi nga inawat isuna, kan iti pamilya na. Gaputa daytoy, iti bilin day di inami iti si bibiyag pay, nga kunana. Haan nyo nga gurguraan ni amayo, naglagipin nyo, no awan isuna, awan kayo. Pinakawan mi garod isuna. Tatta, katda kami matlaeng iti pagkamkamangan na nga anak na, nukasjay nga kasapulan na iti tulong, karkaro ta na idadan meten isuna. Inawat mi mat iti kasasaad na, ken kaadda iti sabali nga pamilya na. Da kayo kakabsat nga dumdumngeg ita, nga nabiyag pay iti naganak yo. Kat habang si bibiyag da pay, kat ipakita yo ti ayat yo kadakwada. Aywanan yo isuda, tauray mano ti sangit yo, kan panangibagayo iti ayat yo no awandan, kat haandan nga mangeg. Isu nga habang adada pay, kat pariknayon ti kinapatagdakin niyayo. Kadagitimat broken families nga kasla na padasan mi. Haan tayo nga maupupay. Haan tayo nga agribrebelde, taawan iti maitulong na daytoy. Datayo matlaang iti lugi. Isukit diti nakaisagmakak kun uray daddu mga kakabsat ko. Papigsaan tayo ti pakinakam tayo, kun kangrunaan na, kat kumpet tayo kini Apo Diyos, taiso na lang ti akin kabailan, nga manglingligay ken mangted iti ragsak tayo. Nagrigat met iti mamakawan, palalo nga aggulagol iti rikna, nga no mabalin kumakethaan. Isu nga masapol kumamang tayo iti Apo, tapno ibael na datayo, kat datayo matlaang timalaganan, kan mawayawayaan no aramiden tayo daytoy. Sapay kuma, tanakaibati kami iti pagadalan, iti daytoy nga naglasatan mi nga pamilya. Agyaman nakabsat iti oras mo nga nangibingay dito'y testimonyo yo nga dakkel nga intayo amin nga pagadalan, kat bindisyonan da kayo kadi iti Apo nga pamilya. Salamat manan kakabsat iti intayo pa nagdengeg. Dawatek kadi iti panangi-share tayo kan ag-subscribe tayo. Tapno mangagan tayo pay dagiti umay nga agkakapintas nga testimonyo nga pagadalan. Kaya't kumanmet nga agyaman kadagiti talents tayo. Kadagiti matigtignay ken naayat nga mangibingay iti testimony da, paki-email tayo man dito'y baro nga email tayo, shareyourtestimony21@gmail.com. Itiintay pa nagpakada, denggan tayo manmanan iti mensahe na daytoy nga kanta. Umay kayami anabanug ken madadagsanan, alaan yutoy sangul ko, tanalagan agsuro-suro kay kanyak, tanay manapakumbabak, ket masarakan yo tinanan. Siya tiya po ang subot kada kayo, darak ng ugas ko't basbasulyok. Oh, ikarik adi kay tupan panawan, salak ni bangkay ingat panumpalan. Dakay anawanan itinamnama, mauyaw
may dadanas, dito'y daga at tuyat nga kabadang yu, mangagas manubot yu, ipay ko amin hakasapulan yu. Siya po anang subot kada kayo, darak ng ugas ko't basbasulyo. Oh, ikarik adi kay tupan panawan, salak ni bangkay gat panumpala. Siya po anang subot kada kayo, darak ng ugas ko basbasulyo. Ikarik adi kay tupan panawan, salak ni bangkay gat panumpalan, salak ni bangkay gat panumpalan, salak ni bangkay gat panumpalan.